Ньам барасыһан баран өрө көрдүбүт диэбиккэ дылы Саха сиригэр үгүс киһи сөбүлээн туттар мессенджерин үлэтин тохтотон, сарсыардааҥы эҕэрдэлэртэн саҕалаан, күннээҕи сонун нуобас докумуон кылгас кэмҥэ барбакка-кэлбэккэ атахтыы сырытта. Ол эрэн били саха сонумсах дииллэринии саҥа Макс сыһыарыны бары баһылыы охсон тыыммыт уһаабыт буолуохтаах. Сибээс ситимин хааччахтааһыны Роскомнадзор омук компанията Россия сокуонун кэспитин кытары сибээстиир. Маннык хааччах биһиги эрэ республикабытыгар буолбакка, дойдубут үгүс регионугар буолла. Онтон кэлэр сылтан 2026 сылга Молния диэн саҥа платформа үлэлиэҕэ дииллэр. Бу көмөтүнэн кэпсэтиэххэ, суруйсуохха, тугу эрэ төлүөххэ, кыраныысса таһыгар чуолаан Кытайы кытары атыыга-тутууга туттуохха сөп диэн этэллэр. Кытайдар Alipay сыһыарыыларыгар ханыылыы курдук. Бастакы кэмҥэ чуолаан Кытайы кытары сибээстээх урбаанньыттарга туһалаах буолуоҕа. Салгыы бүтүн дойду нэһилиэнньэтэ туттар ситимигэр кубулуйуоҕа диэн экспертэр бэлиэтииллэр. Эһиги нэдиэлэ сүрүн түгэннэрин түмэр күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Үтүө күнүнэн! Владимир Путин Америка туруорар пууннарын билистэ, олорон сөбүлэспэтэ. Ол кэннэ Индияҕа тиийэн бииргэ үлэлэһии сүрүн докумуоннарын түһэристэ. Сыана ый аайы кыралаан үрдүүр диэн Росстат чахчыта. Улуустарга ас-үөл сыанатын билсиэхпит. Киин сиргэ быраастар тиийэннэр уустук операциялар оҥороллор, хоту оройуоннарга мобильнай медицина үлэлиир. Босхо МТЕ дуо, санавиация сылдьыа дуо? Доруобуйа харыстабылын салаата сылы хайдах түмүктээн эрэрин туһунан ыалдьыттыын кэпсэтиэхпит. Сунтаарга тыа хаһаайыстыбатын икки улахан эбийиэгэ үлэҕэ киирдэ. Туорахтаах культураны харайар киин биир угуга куб бурдугу куурдуоҕа. Олоҥхо декадата салҕанар, тэрээһин сүрүн түгэннэрин бииргэ түмтүбүт. Бу нэдиэлэҕэ дойду президенэ Владимир Путин Америка Холбоһуктаах Штаттарын дипломатическай бэрэстэбиитэлэ Стивен Уиткофы уонна Джаред Кушнеры кытары көрүстэ. Биэс чаастаах кэпсэтиигэ өр сыллаах эйэлээх былааны ырыттылар, эрдэ америкалар тиксэрбит докумуоннарын ис хоһоонун сорҕотугар Путин сөбүлэһиэххэ сөп диэтэ, сорҕотун киритикэлээтэ. Америкалар биир ыйы быһа 28 пууннаах докумуону оҥордубут диэн сири-сибиири барытын аймаабыттара. Ол эрэн Путины кытары көрсүһүүгэ биир пууну бырҕаннар, уопсайа 27 пууннаах докумуону көрдүлэр. Биллэн турар, биир сүрүн хайысха территория вопроһа. Маныаха докумуоҥҥа суруллубут этии формулировкатын ис хоһоонун биһиги дойдубут утарда. Манна даҕатан эттэххэ, көрсүһүү кэмигэр Америка бэрэстэбиитэллэрэ өссө түөрт докумуону илдьэ кэлбиттэр. Бу туох туһунан буоларын кэпсээбэтилэр. Онтон Зеленскэй, Путиннаах Уитков туох туһунан кэпсэппиттэрин билээри ааттаһа олорор. Маны билээри Майамига Украина национальнай куттала суох буолуутун уонна оборонаҕа сэбиэтин бэрсэдээтилин Рустем Умеровы кэпсэтиннэрэ ыытарга былааннаата. Украина салайааччыта балаһыанньа хайа да өттүгэр иэҕэйдин, онно барытыгар Киев бэлэм диэн иһитиннэрэр. Владимир Путин бу күннэргэ Индияҕа тиийдэ. Көрсүһүү кэмигэр араас хабааннаах хайысхаларынан сөбүлэҥ түһэристилэр, импортердар форумнарыгар сырыттылар. Биллэн турар, Путин бу сырыыта уустук геополитическай условияҕа буолла. Индия Американы кытары саҥа атыы-тутуу сөбүлэҥин түһэрсээри сылдьан, Вашингтон ыгыытыгар сылдьара саарбахтаммат. Бэл диэтэр, Россия ньиэбин атыылаһан бүтүн, Москваны кытары сибээскитин быһын да диэн условиялыыллар. Толорбот түгэннэригэр Индия импортын 5% үрдэтиэхпит диэн куттууллар. Ол эрэн Индия син биир ньиэби юанинан уонна солкуобайынан атыылаһа олорор. Маны тэҥэ индиялар оборонаҕа интэриэстээхтэрин биллэрдилэр. Эбии 5 С-400 уонна Прометей диэн зенитнай-ракетнай комплекстары интэриэһиргииллэр. Маны тэҥэ Су-57 истребители эмиэ ылыан баҕарар. Манан сылыктаатахха, балтараа миллиард нэһилиэнньэлээх Индия Америка санкцияларыттан улаханнык куттаммат көрүҥнээх. Владимир Путин сылы түмүктүүр пресс-конференцията ахсынньы 19 күнүгэр Дьокуускай бириэмэтинэн киэһэ 6 чаастан бары федеральнай каналларга көстүөҕэ. Ыйытыктара ахсынньы төрдүс күнүттэн хомуйан саҕалаатылар. Москва дефис путину точка рф сайтка 044 нүөмэргэ тиэкиһинэн уонна 8 802 4 нүөмэргэ эрийэн ыйытыктаргытын биэриэххитин сөп. Маны тэҥэ видео ыйытыктар ВКонтакте, Одноклассники социальнай ситиминэн ыытыахха сөп. Итиэннэ Макс мессенджер нөҥүө эмиэ долгутар боппуруостары дойду президенигэр туруорсуохха сөп. Айсен Николаев дойду үпкэ министра Антон Силуановтыын көрүстэ. Чуолаан бюджет тула кэпсэттилэр. Бу түмүгэр кэлэр сылга хоту таһаҕаһы таһыыга көрүллэр үбү эрдэттэн ыытар туһунан сүбэлэстилэр. Ил Дархан эрдэттэн харчы көрүллүүтэ логистиканы былаанныырга, бары кыаҕы сөпкө аттарарга кыах буолуоҕа диэн эттэ. Маны тэҥэ Ил Дархан Москваҕа рабочай сырыытын кэмигэр судаарыстыбаннай сүбэһит Вячеслав Штыровы кытары көрүстэ. Энергетика кырыымчыгын тула кэпсэттилэр. Маныаха Государство комиссията президент аатыгар уонна правительствоҕа анал этиини бэлэмнээтэ. Сүрүн болҕомто дойду таас чоҕун промышленноһыгар ууруллуоҕа. Обсуждался вопрос по развитию энергетики и применительно к Республике Саха-Якутия, применительно Дальнего Востока, и применительно, значит, ко всей Российской Федерации. Но шла речь о том, что энергетика сегодня выходит на первый план у нас во всем мире и в стране. Ну, а Сергей Сергеевич, он руководит комиссией по топливно-энергетическому комплексу, руководит эффективно, потому что они рассматривают действительно очень серьезные вопросы, и это все выливается в поручения, которое дает либо правительство, либо президент Российской Федерации, министерствам, ведомствам. Некоторые вопросы уже решаются. Дьокуускайга бэһис төгүлүн юристар республикатааҕы сиэстэрэ үлэлээтэ. Тэрээһин 500-тэн тахса делегаты түмтэ, ол иһигэр судьуйалары, прокурордары, адвокаттары, нотариустары, судаарыстыбаннай муниципальнай былаас үлэһиттэрин. Быйылгы сийиэс Саха сиригэр юридическай үөрэхтээһини төрүттээбит Михаил Федоров төрөөбүтэ 105 сылыгар ананна. Бу күннэргэ адвокаттар куорат олохтоохторугар босхо юридическай консультацияны биэрдилэр. Саха сиригэр юристар бастакы сиэстэрэ 2013 сылга ыытыллыбыта. Съезд программатыгар үс секция бар. Корпоративная секция, государственно-правовой секция уонна гражданскай секция. Бастыгынан бу съезд чэрчитинэн нэһилиэнньэҕэ босхо юридическай көмөнү вопростары көрүөхпүт. Ити буоллаҕына СВО кытыылаахтарыгар социальнай көмүскэлиэх дьоҥҥо. Ити секцияҕа Саха Республикатын адвокатскай палатата кыттыаҕа. Корпоративнай секцияҕа биһи көрүөхпүт ити Саха Республикатын обществоларын акцияларын хайдах салайары. Иннэ кыттыыны ылыахтара Саха Республикатыгар үлэлии сылдьар саха собственноһыгар баар хаһаайыстыбалар обществолар. Онтон гражданско-правовой секцияҕа биһиги нотариат боппуруоһун көрүөхпүт, юридическай үөрэҕирии уонна юридическай наука боппуруостарын көрүөхпүт. Мин эрэнэбин, бу съезд кыттыылаахтара бэйэлэрэ съезпитигэр кыттаннар уже конкретно былааннаах уонна оттон инникигэ эрэллээх барыахтара диэн. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Ольга Балабкина үөрүүлээх быһыыга-майгыга юристары уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет юридическай факультетын устудьуоннарын профессиональнай бырааһынньыктарынан эҕэрдэлээтэ. Бу идэни талбыт ураты үлэлэринэн, дьоҕурдарынан бэлиэтэммит дьоҥҥо махтал суруктары туттарда. Уопсайынан сийиэс юридическай уопсастыбаны түмэргэ, быраап систиэмэтин сайдыытыгар саҥа хайысхалары быһаарарга ананна. Хайдах да түгэҥҥэ киһи туох холобура буруйдаах да буоллун, буруйа да суох буоллун, ону эн кинини буруйдуур быраабыҥ суох. Ол иһин буоллаҕына, уопсай ситуацияны көрөн холобура, мин дьону кытта хаһан баҕарар кэпсэтэрбэр кинилэри мин өйдүү сатыыбын диэбит курдук кинилэр кыһалҕаларыгар киирэммин өйдүүбүн уонна холобура мин өттүбүттэн кинилэргэ үксүн сүбэлиибин диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына мин холобура кинилэри кытта уопсай тылы булабын, ол иһин кинилэр миигиттэн сороҕор үксүн көмө көрдүүллэр, сүбэлэтэллэр. Билигин кылгас угуйукка барабыт ол кэннэ көрсөхпүт. Эһиги күнтэн күн биэrini көрөҕүт, биэrini салгыбын. Саха сиригэр алтынньы ыйга ас-үөл сыаната үрдээбитин бэлиэтээтилэр. Сыллааҕы инфляция бытаарбытын түмүгэр аҕыс сылай 15 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ диэн Росстат иһитиннэрдэ. Бу дойду көрдөрүүтүттэн бырыһыаны кыайбатынан үрдүк. Аҥардас балаҕан ыйыттан биир ый иһигэр сыана 0 сылай биэһин биир бырыһыан үөһэ таҕыста. Бу иннинэ от ыйыгар эмиэ сыана бэс ыйын кытары тэҥнээтэххэ биир сылай 0,6 бырыһыанынан үрдээбитэ бэлиэтэммитэ. Бу үрдээһини экспертэр коммунальнай өҥө тарыыба улааппытынан сибээстииллэр. Национальнай банк уонна Росстат биэрэр дааннайдарыттан көрдөххө, аска-үөлгэ сыана ый ахсын аччаабыта 1% үрдүү турар. Нам улууһугар социальнай суолталаах бородуукталар сыаналарын Нюргиана Романова билистэ. Нам киинигэр уопсайа 14 бородуукта маҕаһыына баар. Бу дьон-сэргэ сөбүлээн сылдьар маҕаһыыннартан биирдэстэригэр кэллибит. Оттон бу маҕаһыыҥҥа долбуурдарыгар куруук ас-үөл бородукта толору буолар. Саамай тыын боппуруос аска-үөлгэ сыана уларыйта хайдаҕый? Ону биһиги бүгүн бу маҕаһыынтан билсиэхпит. Манна көрөрбүт курдук талан ыларга ас арааһа элбэх. Ото бу Чугаһыахха кассаҕа аха толору корзинаны хааламмыт хаһаайка. Эн бу оҕустарын ыллыҥ дии табааргын аха тугу ыллыҥ уонна аска төһөнү төлөөтүҥ? Үтүө күнүнэн буоллун. Аа дьэ, мин оттон бу бүгүн сүрүннээн бэйэм күннээҕи аһылыкпын ыллым. Атаак буллаҕына оттон оптом атыылаһабын уонна бу күннээҕи аһылыкпын бу Туйаара маҕаһыыҥҥа сөбүлээн сылдьабын. Үлэбиттэн да чугас уонна дьиэбиттэн да чугас. Ол иһин манна сылдьаммын ылабын дии. Бу бүгүн оттон мин ылбыт аһылыгым барыта 1000 мөһөөх 9 сыыттым. Аһаа дии уонна оттон бу килиэп бу сарсыарда туран сиир хааһыбын, оҕолорго минньигэс иин диэн итигирдик ыллым. Оттон бу Нам атын маҕаһыыннарын кытта тэҥнээтэххэ сыана араастаһыыта хайдаҕый? Сыана араастааһына оттон маҕаһыыннар манна элбэхтэр. Аһа, ол гынан баран оттон син биир кыратык хамсааһыннаах буолуон сөп. Аһа, саахар манна чэпчэки буоллаҕына анараа маҕаһыыҥҥа аҕыйах хоккуобайынан ыарахан буолуо. Онно улахан сүрүн туга суох. Маннык араастааһына суох. Махтал. Киирэн иһэн кууһунан ириис, бурдук, саахар сыанатын көрбүтүм. Холобур, 5 киилэлээх саахар сыаната 5 мөһөөх солкуобай, ириис 4 мөһөөх биэһэн үс, бурдук 2 мөһөөх 85 солкуобайга турар. Оттон олохтоох ас-үөл, эт, үүт, фрукта сорох дьон бэлиэтииринэн, бэл куорат сыанатынааҕар чэпчэки дииллэр. Улуустааҕы сыана политикатын специалиһа иһитиннэрбитинэн, маҕаһыыннарбытыгар сыана үрдээһинин хонтуруола кварталга биирдэ ыытыллар. Ол түмүгэр биһиги урбаанньыттарбыт сыана урбаанньыттарбытыгар сыана үрдээһинэ аһары барыыта бэлиэтэммэт. Онон биһиги кинилэргэ махтаныах эрэ тустаахпыт. Чахчы республикабитигэр ас-үөл сыанатын кэтээн көрүү бары оройуоннарга ыытыллар. Социальнай суолталаах бородуукта сыанатын тутуу диэн туһа туспа, онтон оҕуруот аһа, фрукта бу испиэһэккэ хапсыбат. Этэргэ дылы ким хайдах быһаарынан бэйэтэ сыаналыыр. Кэлиҥҥи кэмҥэ суол-иис да тупсан улуустарга да күн талбыт оҕуруот аһа, фрукта хото тиийэр буолан атыыга хамаҕатык барар. Бүлүү улууһугар сыана хайдаҕын Диана Алексеева билистэ. Урукку сылларга Бүлүү улууһугар фрукта уонна оҕуруот аһа эм курдук кыра-кыралаан кэлэр эбит буоллаҕына, билигин туспа турар анал лааппылар элбээн иһэллэр. Манна кыһыннары-сайыннары араас фрукта, оҕуруот аһа тас дойдуттан нэдиэлэ ахсын кэлэр. Ата биһи дьиэ кэргэн фрукта, фруктаны диэн фрукты овощи анаан иһибит. Оҕолордоох буоламмын атын фруктаны диэн витамин диэн курутун хиэт аһатыбын оҕолорго. Онон фрукта диэн осону бүлүгэ элбээбитэ диэн үчүгэй. Дэҥ-дэҥ уонна хибиэй элбэх арааһа кэлэр. Хыналара тан Дьокуускайга тэтиннээтэххэ диинэ ама үчүгэй. Уна бу улахан торговый центрдарга баар буолбуттара олох үчүгэй. Бартын биир иргэ киирэн баран, ол аптека бар, туох продукта бар, бартын биир иргэ таарыйа уонна фрукта, овощи хомуйан бараан. Мин социальнай үлэһиппин бэйэм. Бу кырдьаҕастарга үлэлиирим быһыытынан кинилэргэ араас фрукта уонна оҕуруот астарын мантан ордук атыылаһарбын сөбүлүүбүн. Онно кэлиҥҥи бириэмэҕэ бу араас атын көрүҥнэр баар буолбуттар. Ону эмиэ интириэһиргииллэр, атыылаһаллар, атыылаһыннараллар. Ордук яблоко, мандарин ыллараллар. Атыылыыр лааппыларга яблоко, мандарин, банан, оҕурсуу, помидор курдук сүрүн битэмииннээх минньигэс ас таһынан арбуз, дыня, киви, ананас хамаҕатык кэлэр. Ону тэҥэ хурма, вишня, абрикос курдук сонун фрукталар кытта бааллар. Сыананы ортотунан ылан көрдөххө, икки мээх солкуобайтан саҕаланар. Билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир сыаналаахтар, биллэн турар, тиэйэн аҕалыы ороскуота эмиэ эбиллэр. Ну, основной у нас товары там из Китая там идет, и Узбекистана там, Турция идет. Ну, у нас прямой доставки идет. Ну, цена низкие там нормальные, самые хорошие. Свежесть в первую очередь. Манна күн араас фрукта арааһа баар, холобура көрөргүт курдук бу яблокка араас суорда кыстанан турар, ол эрэн сыаната барыларын киэнэ биир эбит, үс мөһөөх сүүрбэ хоккуобай. Онон олохтоохтор кыһыннары-сайыннары битэмииннээх аһынан хааччыллан олороллор. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Саха сирэ, күнтэн күн. Сыана үрдээһинэ биллэн турар бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйаты эт, үүт аһылыгы тумнубат. Манна сыана сылга биирдэ быһыллар. Күһүҥҥү маассабай атыыга эт сыаната быһыллар. Биллэн турар киин сиргэ улуустартан айаннаан кэлбит бэйэ бородууксуйата сыаната үрдүк буолар. Онтон үрүҥ аһы үрүлүтэр, хороҕор муостааҕы үөрдүүр Чурапчы Туруу үлэһит дьоно миэстэтигэр төһө сыанаҕа атыылыылларын билсиэххэйин. Нарьяна Бурцева сиһили кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн! Кэлиҥҥи кэмҥэ республика үрдүнэн аһыыр аспыт бородууксуйабыт сыаната үрдүү турар. Бүгүн биһиги Чурапчыга олохтоох бородууксуйа сыанатын билсиэхпит. Ол курдук билигин Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар кооператив маҕаһыыныгар кэлэн турабыт. Киирэн көрүөххэйиҥ. Халбаһыы маҕаһыыҥҥа атыыга тутатына таҕыста даҕаны номнуо атыылаһаллар эбит. Бу көрөргүт курдук прилавкаҕа бүппүт. Билигин бу сыаналарын көрүөххэйин. Чайнай халбаһыы киилэтэ аҕыс мөһөөх төрдүөн биэс, докторскай тоҕус мөһөөх биэс уонна саамай хамаҕатык атыылаһар польскай Полукопченый халбаһыылара тоҕус мөһөөх түөрдүөн буолар эбит. Ынах арыыта киилэтэ балтараа тыһыынча эбит, 405 грамма, холобура бу алта мөһөөх 75-кэ тэҥнэһэр. Чэ, билигин эт сыанатын көрүөххэйин. Буут сыаната киилэтэ тоҕус мөһөөх, ойоҕос сэттэ мөһөөх биэһин биэс уонна бу миэстэтинэн көрөн сыаналара араастаһаллар. Төһө даҕаны сыана ыараханын иһин бэйэ бородууксуйата атыыга хамаҕатык барар эбит. Билигин олохтоохтор санааларын истиэххэйин. Холобура, маҕаһыынтан билигин суорат ыллым, онтуом мөһөөх уон соккуой, уонна бу сливка ыллым, онтуом икки мөһөөх биэһин соккуой. Оны ити мээсэ үттүнэн ыараабыт диэхпин баҕарабын. Уонна арыыбыт эмиэ кыратык ыараабыт. Ордук Саҥа дьыл кэнниттэн буолбута сыана үрдээһинэ былырыын уонна туох Мясной продукцияны таарыйбыта халбаһылары уонна арыгыбыт үрдээбитэ. Арыы. Арыы сыаната. Холобура былырыын? Былырыын арыы сыаната тыһыынча түөрт мөһөх буолла, быйыл киилэтэ тыһыынча биэс мөһөх буолбута. Уонна халбаһылар чэ уон соккубайан үрдээбиттэрэ киилэтэ. Эт сыаната төһө уларыйда? Эт сыаната улахан хамсааһына суох, былырыыҥҥытын курдук почти. Билигин бу эмиэ бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарар киоскаҕа кэлэн турабыт. Манна уратыта диэн Мындаҕаайы сэлиэһинэй бурдугуттан бэйэлэрэ килиэп, килиэп, батон оҥорон таһаараллар. Холобура, килиэптэрин сыаната биир мөһөөхтөн мөһөөх биэһэҥҥэ дылы сыаналаах эбит. Бу курдук, кылгастык Чурапчы нэһилиэгин киин маҕаһыыннарыгар бородукта сыанатын кытта тэҥнээн көрдүбүт. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Саха сирэ, күнтэн күн. Сунтаарга тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин программатынан икки улахан тутуу барда. Эбийиэктэри үөрүүлээх түгэҥҥэ арыйыы сиэрэ-туома тыа хаһаайыстыбатын салалтатын сылы түмүктүүр күнүгэр ыытылынна. Ньургуяна Харчасова сырытта. Тойбохойго сири кытта үлэлиир хаһаайыстыба судаарыстыба өйөбүлүнэн үүнээйини үүннэрэн оҥорон таһаарыытыгар тиийэ толору хааччылынна. Ол курдук үрдүк кыамталаах техниканы сэргэ бурдугу куурдар уонна харайар ыскылаат тутуллан үлэҕэ киирдэ. Бу тэрил оттон хэлээркэннэн уматыктанар уонна оттон биир куурдааһыҥҥа кини 4 литрэ хэлээркэни сиир диэн этэллэр уонна оттон хайдах үлэлиирий диир буоллахха бу билигин уотунан уһуура турар буоллаҕына кини бэйэтэ тымныынан эмиэ сойуттан куурдар уонна оттон бу куурдааһыны киниэнэ аҕыс чаас устата буолар. Мин санаабар бу Тойбохой СХПК-та кормовой центр буолан син Сунтаар улууһугар тоҕо диэтэххинэ бу маннык улахан тэрилтэлэр баар буоллахтарына өлгөм үүтүн аммыт дьоннор үлэһиттэр хамнастар үрдүөҕэ, үүппүт элбиэҕэ, аһыыр аспыт элбиэҕэ да ол иһин бу мин санаабар бу маннык кормоцентрдар элбэх буолуохтаахтар дии саныыбын. Тыа сирин биир кэлим сайыннарыы тосхолунан урукку кэмнэргэ тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ эрэ дьиэлэнэллэрэ. Оттон билигин тыа сиригэр баар бары тэрилтэлэр, ол иһигэр промышленниктар эмиэ хапсар кыахтаннылар. Биһиги программаҕа хапсаммыт, наһаа үчүгэй дьиэҕэ киирдибит. Биһи дьиэбит бу кыһын минус биоһоҥҥа дьиэбит сып-сылаас, атах ыгынньахыт дьабыт. Бу хиэлиттэрилтэ махталбын тиэрдиэм этэ. Уонна Уон сылынан бэйэбит собственностьпытыгар көһүөхтэ. Таһаарыылаах үлэлиэмнэнэн эрэбит. Барыта алта чааһынай дьиэ тутулунна кэрэхсэнэрэ улахан уйуктаах техника суоппардара, тырахтырыыстар, күүстээх үлэҕэ сылдьар дьон тупсаҕай дьиэлэннилэр. Бу дьиэлэр уратылара диэн оттон Сунтаар цеолит тэрилтэ бэйэлэрэ оҥорон таһаарар бу пеноцеолит диэн материалынан оҥоһуллан таҕыста. Оттон бу материал үрдүк хаачыстыбалааҕынан биллэр. Ааһан эрэр сыл өлгөм үүнүүлээх, үүт үрүмэ үрүлүйэ сүүрэр, эт-ас дэлэйэр үтүө түмүктээх сылынан буолла. Ол барыта бу идэһэ бырааһынньыгар көһүннэ. Бу быйылгы сылга эрэ буолбакка, ол инниттэн саҕалаан биһиги сири нүөл сүтүүгэ үчүгэйдик үлэлэһэн кэллибит. Онтон дьэ ол хайысхаҕа сылтан сыл аайы биһиги оҥорор иэммитин кэҥэтэн кэллибит. Так, оннуттан дьэ бэйэбит бу бурдук ыһан комбикорма сыах оҥорон, комбикорм бэйэбит оҥорон таһаарар, сиир бурдук оҥорон таһаартан бу нэһилиэнньэҕэ өлгөмнүк таһааран атыылаан эрэбит диэн бэлиэтиэхпин баар. Онон таһынан бу тыа хаһаайыстыба кэнники сылга эдэр ыччат сыстан үлэлээн эрэриттэн биһиги үөрэбит. Тыа сирин үлэһит дьоно бородууксуйа арааһын атыыга таһаардылар. Идэһэ этэ хамаҕатык атыыланна, аҥардас биир хаһаайыстыба балтараа туонна эти батарда. ярмарка араас барда бар. Үрүҥ аһылыгы өбүлээтим кирэстээхтэр кэннэр олус үчүгэй. Ис ыллым, хаан ыһылга хаан аллым, убаһа этэ ыллым. Калмык этиннээн бастакытын боруобалаатым. Наһаа үчүгэй, һымнаҕас. Билиҥҥи кэмҥэ отон атаҕынан ылар киһи ахсааннах, өлүһүн маннык элбээммит атыылыыбыт. Сыр үс араастаах, зеленым луком бар, чесноком, онно боростой сыр адыгейский. Килбиэн 2025 үлэ дьонун чиэстиир түгэн үтүө үгэскэ кубулуйда. Мантан саҕыллан үлэ өссө таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Күнтэн күн Саха сирэ. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар кэнники биэс сылга 25 техническэй барылы олоххо киллэрдилэр, быйыл 15 научнай тобулуу түбүктэниэҕэ. Билигин киэн өрүттээх үлэни Арктикатааҕы тыа хаһаайыстыбатын университетын уһуйааччылара, аспираннара ыыттылар. Кинилэр тобулбут тэриллэрэ туорахтаах культураны уонна элбэх сыллаах оту үүннэригэ суолталаахтар. Аспиран уолаттар буорунан бурҕаҥныыр оту тимир иһиккэ куталлар, тута шааталка массыына дьигиһийэ түһэр өрүтэр буолбат, от сиэмэтин баттахтарын бытыктарын быһыта сотон арааран кэбиһэр. Электромотор көмөтүнэн валлаах, ол валга вильные пасти тураллар, олор эргиэр көмөтүн охсон именно сиэмэни кынаттан араарар. Салгыы аны сиэккэлээх сэппэрээтэри холбууллар. Кыра бөдөҥ хайаҕастардаах түөрт сиэккэ хардары-таары хатыйан сиэмэ соломотун сиидэлииллэр. Чааска ортотунан 60 киилэни ыраастыыллар. Бу сеткабыт бэбэлэртэн араас-араастар уонна хайаҕастарынан атын-атын буолалар хайаҕастарынан. Улахан түтүгэр улахан солоонор хаалаллар уонна бу араас кэмэрдээх солооннорго араарар уонна саамай бу бүтэһигэр туохпут хаалар араас симэ хаалар. Аграрнай университекка тобулбут үһүс тэриллэрин классификатор диэн ааттыыллар. Салгыны оборон, вентилятор эргийэн кулхачытар, оччоҕуна быыкаа туораахтар тэйиэккэлээн бараллар. Сиэмэ кирдээх хахтара үөһэ көтөллөр, ыраас өттө аллара тохтор. Эбиһэт регулировкатын булуохха наада. Хас биирдии культура кини араас буолар. Холобурунан биһи бурдукка буллаҕына 12 сылы биэринэн көрдөрүөхпүт. Атыттарга тох көрөх холобура ыйааһыннаах буолан кини сүрбэ биир сылы биир буолар, чечевица кини 17 сылы биир буолар. Билигин хаһаайыстыба үксэ ыһыы сиэмэтин ыраах сиртэн аҕалтарар. Сороҕор сииктээх, түннүктээх түбэһэн эрэйдиир, моһуоктуур. Дьэ оннук түгэҥҥэ инокулятор диэн техника көдьүүстээх. Бу массыынаҕа биохимическай эбиликтээх уунан сиэмэни ыраастаан быдан хаачыстыбалаах буолар. Тэллэйтэн ити плесинтэн көмүскөнөп атын сорн растенияларты көмүскөнөп. Онто биологическая добавка булана кини ордук чорбойон үүнэригэр эбиллэр. Мотора булана 12 ватт то любой Баанаҕа дьэммит, тыаҕа дьэммит хоро үлэлэтиэхпитинэ уокка наадыйбат. Агро-университет уһуйааччылара аспираннары кытта научнай үлэлэрин өссө дириҥэтэн иһиэхтэрэ. Билигин айбыт тобулбут туһалаах тэриллэрин Ньурбаҕа, Сунтаарга туттан, бааһыналартан элбэҕи хомуйаллар. Александра Хлопкова, Екатерина Аммосова, Стас Платонов, Саха телевидениетэ, Чокускай. Кылгас тохтобул кэннэ биэриибитин салгыахпыт. Биэриини салгыыбын. Илин регионнарга промышленность сайдыытын кыһалҕаларын форум балаһааккатыгар дьүүллэстилэр. Уһук Илин араас муннугуттан 500-тэн тахса экспертэр Дьокуускайга түмсэн санаа атастастылар, опыт үллэһиннилэр. Форум чэрчитинэн уонтан тахса балаһаакка үлэлээтэ. Сир баайын туһанааччылар кэпсэтиилэрин сүрүн тиэмэтэ сиртэн хостонор баай-дуол, ол иһигэр углеводород, кыһыл уонна үрүҥ көмүс, итиэннэ сэдэх металлар. Форум кэмигэр кэпсээбиттэринэн, Саха сиригэр үлэлиир компаниялар сылга 5 миллиард налогу төлүүллэр. Көмүс саппааһа аҥардас бу сылга 165 тонна буолбут. Геология биир тосхоло 100 сыллаах үлэ былаанын торумнуур. Итиэннэ кэлэр уон сылга аччаабыта сүүрбэ Саха сирин оройуона промышленность сайдыытыттан саҥа тыыннаныан сөп. Онон инникитин даҕаны бу салааны өйүүргэ, улахан компаниялары кытары үлэлэһэргэ сүрүн сыал-сорук турар. Саамай оттон биһиги эмиэ хонтуруолу манна элбэх надзорный органнар кыттаачылар. Бу бары бииргэ экология буоллун, бу охрана труда буоллун. Бу безопасность өттүнэн хайаан даҕаны промышленная безопасность, экология өттүнэн хайаан даҕаны туох баар ирдэбиллэр барыта толуктаахтар диэн. Уонна биһиги бу айылҕаҕа оҥорор хоромньубутун олох кыччатыахтаахпыт диэн сыаллаах Хаҥа технологиялары киллэрэн саҥа бүгүн бүгүн те бу соглашениелары баттаатылар. Ол курдук олохтоох компаниялар уонна бу федеральный сир сир баайын хостуур тэрилтэлэр кэлэннэр эмиэ бу искусственный интеллект буоллун, цифровизация буоллун. 2023 сыллаахха республика геологоразведка үлэтин үбүлээһинин хас да төгүл улаатыннарар уонна Саха сиригэр минеральнай сырьевой базаны түргэнник кэҥэтэр пилотнай эрэгийиэн статуһун биэрэр туһунан этиитэ Российскай Федерация Президенин Владимир Путин өйөбүлүн ылбыта. Саҥа сирдэри арыйыы, хостуур производстволары үлэҕэ киллэрии барыта Уһук Илиҥҥэ буолар. Углеводород кыаҕын үгүс өттө манна түмүллүбүт, Саха сирин чоҕунан биһиги хостооһун таһымын тутан олоробут. Ол туохтан да көрбөккө быйыл түспэтэ. Бу барыта сүрүн түгэннэр манна буола туралларын туоһулуур, онон бу саха бу тэрээһини Сахабыт сиригэр ыытарбыт мээнэҕэ буолбатах. Саха сирэ дойду минеральнай сырьевой баазатын сайдыытын киининэн буолар диэн Олег Казанов, Роснедра баһылыга, эттэ. Аан дойдуга хостонор хас төрдүс алмаас уонна дойду күндү таастарын 90 бырыһыана Саха сиригэр хостонор. Микроэлектроника киэҥник сайдан, сэдэх металлар аан дойду айылҕа ресурсаларын ырыынагар ураты суолталаннылар. Кинилэринэн Саха сирэ эмиэ баай. Манна биир саамай бөдөҥ сир Томтортооҕу саппааһа 32 мөлүйүөн тонна руданан сыаналанар. Исписэлиистэр сыаналаабыттарынан Томтор бырайыагын олоххо киллэрии сэдэх уонна сэдэх сир металларын аан дойдутааҕы рыногын уларытыахтаах, Арассыыйаны кини лидердэриттэн биирдэстэринэн оҥоруо уонна дойдуга промышленность саҥа салаатын тэрийиэҕэ диэн форумҥа Саха сирин кыаҕын бэлиэтээтилэр. Бүлүү улууһугар биээн үс куойкалаах, үс мэндиэмэннээх, түөрт тыһыынчаттан тахса иэннээх доруобуйа харыстабылын сүҥкэн эбийиэгин иккис дьиэтин тутуута бара турар. Ону сэргэ бу күннэргэ республикатааҕы клиническэй балыыһа мобильнай биригээдэтин исписэлиистэрэ Бүлүү улууһугар үлэлээтилэр. Улуустааҕы коллегаларым салгыллар. Кэлиҥҥи сылларга доруобуйа харыстабылын саҥа эбийиэктэрин тутууга, саҥардыыга, аныгы технологиялары олоххо киллэриигэ итиэннэ материальнай базаны бөҕөргөтүүгэ Үлэ тэтимнээхтик барар. Ол курдук Бүлүү улууһугар саҥа балыһа комплекса 2023 сыллаахха киирбит эбит буоллаҕына, күн бүгүн эбийиэк иккис уочаратын тутуута салҕанар. Үс этээстээх саҥа медицина киинэ эһиил үлэҕэ киириэҕэ. Манна олохтоохтору тэҥэ Бүлүү бөлөхтөр эмиэ көрдөрүнүөхтэрэ, эмтэниини кэтээн көрүүнү ааһыахтара. 996 мөлүйүөннээх объекпыт практически ылаҕына бүтэһик сайтар кэлэн эрэбит интиэххэ наада бүгүҥҥү күҥҥэ Лифт монтажа буола турар, слаботочкалар монтажта оны көрөр буолан бу краскабытын эрэскэбитин улаҕана уже туруортаан практически улаҕана бүтэрэн эрэбит наада. Бу билигин ула бу буквально аҕыйах хонугунан уубут заключениетын ылана санапит станциялар кэлэннэ көрүөхтээхтэр. Бу үчүгэй улахан тугунан анализ оҥотторон баран дьэ онно кэптээх диэтэхпитинэ уже примерно декабрь бүтэһигин диэки уже практически комплекс барыта бэлэм буолуоҕа. Дальнее время идет работа покраска, подвесные потолки, канализация закончил, сантехника чуть-чуть осталось, подвесные потолки, электричество чуть-чуть осталось, ну почти все сделано. Эрдэ киирбит саҥа балыыһа комплексыгар үлэ хаамыыта, хаачыстыбата сыл аайы тупсар. Ол курдук өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа биригээдэтин үрдүк билиилээх травматолог, ортопед курдук исписэлиистэрэ Бүлүү хирургтарын кытары нэдиэлэттэн ордук атах тобугар варикозка эпэрээссийэ оҥордулар. Тобуктан ураты тазобедреннай туох өттүк уҥуоҕун суставыгар оҥоһуллар протезтар бааллар. Онтон өттүк протеһа иһин түргэнник көстөр буоллаҕына, тобук протеһа ыараханнык уһуннук көстөөччү. Дьонун бу Бүлүүгэ бастакы эпэрээссийэлэр буоллулар, бастакы хардыылар. Инникитин да маннык уже хардыылар барыахтара. Атахпынан эрэйи көрбүтүм отто алта сыл буолла. Торуосканна сылдьыбытым. Ону ити бу кэлэннэр оҥороннор. Биһитин ыарыһахтара табараатылар. То бу билигин биирбин оҥоттордум. Аны алта ыйынан иккискин оҥоттороор диэтилэр. Бу атахпын оҥотторон киирэ сылдьабын. Атаҕым коленатын бу бүгүн операциялаан таҕыстым. Наһаа үчүгэйдик операциялаатылар уонна туох баар аппараттар барыта үчүгэй сүрдээх эбит. Хайгаллаах дьыала эбит туох баар туохтара хосторо игиннэрэ элбэҕэ улахана балыыһабыт киэҥэ сүрдээх эбит хаҥа киирэммит дьэ дуойа сытынан сырдабыт. Ити курдук саҥа технологиялары туһанан тыа сирин олохтоохторо ыраата барбакка миэстэтигэр медицина көмөтүн ылар кыахтаннылар. Ону сэргэ эһиил манна саҥа комплекс үлэҕэ киирдэҕинэ эмтэммит, эпэрээссийэлэммит ыарыһахтарга анаан өссө доруобуйаларын чөлүгэр түһэрэр услуобуйа баар буолуоҕа. Диана Алексеева, Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Саха сирэ, күнтэн күн. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын министрин бастакы солбуйааччыта Дмитрий Дмитриевич Сергин. Дмитрий Дмитриевич, үтүө күнүнэн. Онуттан медицина салаатыгар быйылгы сүрүн сорук ситиһиилэринэн эн бэйэн тугу ааттыгыный? Бу бары билэрги курдук 2025 сылга саҥа национальный проект үлэтин хаҕалаабыта көхтөөх уонна уһун олох диэн. Бу национальный проегы дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбитэ. Сүрүн бу проект хайысхата диэн профилактическай направлениены күүһүрдэн үлэлэтии уонна модернизация первичного звена здравоохранения диэн проегы үлэтин салҕыыбыт уонна буоллаҕына бу проект тутуу боппуруоһун быһаарар. Ол аата биһиги холобура первичное звеноҕа фельдшерско-акушерскай пунктары, врачебные амбулаториялары уонна бу больничный комплекстар тутууларын салгыы үлэлиибит диэн. Аны иккис бырайыага медицинские кадры диэн буолла. Ити эмиэ олох важный үлэ. Бу национальный проект иһигэр биһиги Сахабыт сиригэр региональный кадровый центр диэн тэриллибитэ. Бу региональный кадровый центр сүрүн сыала диэн буолар бу биһиги Сахабыт сиригэр күүстээхтик профориентационнай үлэни ыытарга именно бу быраастары уонна орто үөрэхтээх медицинскэй сиэстэрэлэр фельдшердары бэлэмнииргэ онно чуолаан биһиги Сахабыт сиригэр республика үрдүнэн оройуоннарга уонна бу Дьокуускай куоракка медицинскэй кластер тэриллибиттэрэ. Бу оҕолор оскуоланы бүтэрэн бараннар медицинскэй үөрэххэ киирэллэр, орто эбэтэр үрдүк үөрэххэ медицинскэйгэ онно киирэн бараннар бу бүтэрэллэрин саҕана биһиги кинилэри чинчийэн ханна баралларын, ханна кэлэллэрин көрөммүт, үөрэтэммит уонна сирдээн көмөлөһөн биэрэбит. Бүтэллэрин саҕана кинилэр бары целевой договорынан эбэтэр бэйэлэрин баҕа санааларынан биһиги Сахабыт сирин үрдүнэн үлэлии барыахтара. Ол үлэлии киирэллэригэр эмиэ биһиги барытын көрөн чичийэ сылдьыахпыт. Онон биллэн турар оройуоннарга улахан балыыһалар тутулла тураллар. Бу тутаҕа Дьокуускайга смарт поликлиника үлэҕэ киирдэ. Онон оттон бу быраас тиийбэтин уонна уочараты аччатыга эмиэ төһүү булар булаати. Оны миэстэтигэр дьон ырааппаха холура ити бүлүүгэ тутуллар турар балыыһа дьон ыраах айаҥныҥа хачча бараабакка эрэ онно сөптөөх көмөнү ылыан сөп. Оннук кырдьык бу национальный проект эмиэ күүскэ үлэлээн биһиги Сахабыт сиринэн сүрдээх элбэх объекта тутулуннулар. Бу эһиги эппикки курдук бу соторутааҕыта Ил Дархан Айсен Сергеевич смарт поликлиниканы арыйан турар. Ити поликлиника билиҥҥи ирдээһининэн толору эппиэттиир. Онно ити поликлиникаҕа анаан биһиги специалистэр эмиэ бэлэмнээн турабыт. Аны туран бу поликлиника киирэн тэйиччи сытар Жатай уонна Марха нэһилиэнньэтин эмиэ көрүөҕэ. Онтон улуустар туһунан этэр буоллахха, бу сылга эмиэ үөрүүлээх түгэннэр бааллар. Ол курдук биһиэхэ бу Аммаҕа, Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Сангаарга, Кэбээйи улууһугар, Мэҥэ Хаҥаласка, Аллараа Бэстээххэ эмиэ балыыһалар үлэҕэ киириэхтэрэ. Ити эмиэ бу материально-техническая база саҥардыы үлэтэ диэн буолар. Аны таһынан мин этиэхпин баҕарабын. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев стратегическай ыйааҕа тахсан турар. Общественнай доруобуйаны бөҕөргөтүү уонна бу доруобуйа харыстабылын систематын сайыннарыы диэн буолар. Онно олоҕуран биһиги бу доруобуйа харыстабылын министерствота бу сылга внеплановай коллегия оҥорбуппут. Ол коллегияҕа биһиги бу муниципальное образование эбэтэр улуустар аҕа баһылыктарын ыҥыраммыт кинилэри кытта соглашение түһэрсэн турабыт. Бу соглашение сүрүн сыала биһиги бу олохтоохторбут, оройуоннар олохтоохторо, куорат олохтоохторо бэйэлэрин доруобуйаларыгар сыһыаннара олох уларыйыахтаах. Ол эбэтэр кинилэр эрдэттэн диспансеризацияны ааһан, сүрэх, тымыр, эбэтэр онкологическай ыарыылары эрдэттэн диагностикалаан буларга сүрдээх туһалаах. Онотон эрдэттэн диагностикалааһыҥҥа бу быйыл ордук диэххэ да былырыҥҥаттан хоту улуустарга мобильнай быраастар тиийиилэрэ буолар буоллаа. Бу төһө көдьүүстээх буолла? Хаамай сөптөөх ыйытыы бу кырдьык биһиги эмиэ Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич сорудаҕынан үс сыл буолла мобильнай мультидисциплинарнай мобильнай бригадалар үлэлииллэр. Эрдэттэн эмиэ арааһына ыарыылары буламмыт бу ыарахан да ыарыылары булан турарбыт турардаахпыт онно биһиги кинилэри бу биһиги республиканскай учреждениеларбытыгар направлениелаан эмтээн турабыт. Аны болҕомто хотор улуустарга ууруллубата, киин улуустарга операциялар оҥоһуллар буоллулар. Антан Дьокуускайтан быраастар тиийэннэр холобура ити сүһүөх ыарыытыгар да харах операцияларын элбэхтэ оҥорор буоллулар. Эмиэ сөпкө даҕат манна буоллаҕына этиэхпин баарабын ити хирургический мультидисциплинарные хирургические бригады диэн тэриллибиттэрэ кинилэр буоллаҕына бу улахан киин балыыһаларынан эмиэ өрүс уҥуор улуустарга киин улуустарынан сылдьаннар эмиэ сүрдээх элбэх операцияны оҥордулар ити высокотехнологическай медицинскай операциялар эмиэ оҥордулар эндопротезирование иһин курдук эпэрээссийэлэри онон ити холобура именно нэһилиэккэ анаан биһиги бу Сахабыт сирин олохтоохторугар күүс-көмө буолла тоҕо диэн холобура бу Дьокуускай куоракка кэлэллэригэр эмиэ үп-харчы ирдиир буоллаҕа дии олороллоругар игин ол иһин билигин биһиги хирургтарбыт оройуоннарынан сылдьаннар нэһилиэктэргэ күүстээх көмө буолаллар. Онтон республикаҕа билигин төһө киһи хроническай ыарыытынан учуокка тураруй? Бу сыыппара сылтан сыл элбиир дуу, аҕыйыыр дуу? Хроническай ыарыылаах дьоннор 200-тэн 200 тыһыынча кэриҥэ буоллулар. Ол аата ааспыт сылы кытта тэннээтэххэ 10% үрдээтэ. Онон баран манна биһиги бу сыыппара үрдээбитин хайдах да куһаҕан показатель диир кыахпыт суох. Тоҕо диэн ол аата биһиги бу доруобуйа харыстабылын систиэмэтэ биһиги медицинскэй тэрилтэлэрбит именно профилактическай эбэтэр диспансеризация өҥөтүн туһананнар күүскэ үлэлээннэр ити ыарыылары буланнар уже эти показатель үрдүүр. Онон мин санаабар холобура бу хроническай ыарыыны буламмыт биһиги эрдэттэн булан эмтээммит конечно биһиги бу Сахабыт сирин олохтоохторун үйэлэрин уһатан биэрэбит. Манна этиэхпин баҕарабын холобура Уһук Илин регионнарга биһиги Сахабыт сирэ бу олохтоохторо уһуннук олороллоро эмиэ биир үрдүк таһымҥа турар. Эминэн томунан хааччыллар төһө киһи учуокка турарый? Эмиэ ити барыта оттон диагностиканы ааһан бу киһи маннык эминэн хааччыллыахтаах уонна оттон босхо эминэн хааччыллыахтаах диэн. Бүгүҥҥү туругунан эминэн хааччыллыахтаах ыарыһахтар ыпырылан эттэххэ 199 тыһыынча кэриҥэ киһи буолар. Ол аата ол эбэтэр сүрбэ бырыһыан бу Саха сирин олохтоохторуттан. Да, онон буллаҕына биһиги бу именно эминэн хааччыйыы өттүгэр күүстээх үлэни ыыта турабыт. Билэргэ курдук билигин бу социальнай сеть ситимигэр эмиэ боппуруостар үөскүүллэр. Ону гынан баран манна этиэхпин баҕарам холобура биһиэхэ бу ыарыһахтарбыт региональный льготник диэн баар уонна федеральный льготник диэн баар. Ол федеральный льготник чааһыгар бүгүҥҥү туругунан ыарахаттар суохтар. Онон бу үп-харчы кырыымчык соҕус буолан бу именно быһылга хыл түмүгэр арыы ыарахаттар бааллар. Онон баран биһиги бу доруобуйа харыстабылын министерствота уонна правительство тэҥҥэ үлэлэһэммит күүстээх үлэни ыытаммыт үп-харчы көрүллэн турар. Билигин итиннэ эмп атылаһыытын үлэтэ күүскэ бара турар. Онон бу ый ортотугар именно бу региональнай льготнай категория ыарахтарга эмп толору хааччыйыыта диэн. Билигин олох эмп суох диир кыахпыт суох, потому тоҕо тоҕо диэтэргин билигин холобура атын атын нозологияларына эмпит баар. Манна эмиэ биллэрии курдук этиэхпин баҕарабын. 122 диэн телефон горячей линии бар, ол телефоҥҥа эрийэҥҥит билсиэххитин сөп. Ити телефон круглосуточно үлэлиир. Онтон эһиилги бюджекка сүрүн болҕомто туохха уурулунна, онтон үбү хаччыны номнуо үллэрэн олорор буолуохтааххыт дии. Бу 2026 сылга сүрүн болҕомтобут высокотехнологическай медицинскай көмө оҥотугар диэн уонна бу льготнай чэпчэки эминэн хааччыйыы боппуруоһа. Итиннэ эмиэ күүстээх үлэни ыыттыбыт уонна санитарнай авиационнай көмөнү күһүрдэргэ диэн эмиэ үлэни ыыттыбыт. Манна этиэхпин баҕарабын, бу биһиги эмиэ национальнай бырайыактар күүскэ үлэлээннэр дии билэргит курдук киэн туттар онкологическай центрбыт, кардиососудистай центрбыт күүскэ үлэлээннэр высокотехнологическая операция өҥөтө Сахабыт сиригэр бэйэтэ оҥоһуллар буолла. Аны туран биһиги Сахабыт сиригэр телемедицинскэй көмө өҥөтө эмиэ олох күүскэ сайда турар. Холобура, урут специалистер биһиги бу Дьокуускай куоракка үлэлиир үрдүк таһымнаах специалистэрбит оройуоннарга айанныыр буоллахтарына консультацияҕа эбэтэр телефонунан консультациялыы буоллахтарына, то бүгүн биһиэхэ интернет ситимэ Сахабыт сиригэр күүскэ үчүгэйдик үлэлиир буолан телемедицинскэй көмө оҥотунан прямой эфирга тахханнар специалистэрбит оройуоннар быраастарын эмиэ консультациялыылар. Аны туран буоллаҕына биһиги сайда турабыт, здоровье хастыбал эмиэ сайда турар, онон дьон ирдэбилэ эмиэ үрдүүр. Онон биһиэхэ бу специалистэргэ, доруобуйа харыстабылын организатордарыгар, руководителлэргэ ити эмиэ олус туһалаах дьон ирдэбилэ. Биһиги итини чинчийэммит, көрөммүт, статистика да өҥөтө буоллун, бу ыйытыылар да киирэллэрэ олус үчүгэй. Онно биһиги ханнык хайысхаҕа кырдьык үчүгэйдик үлэлээбиппитин көрдөрөр уонна ханнык хайысхаҕа болҕомтобутун ууруохпутун нааданы эмиэ көрдөрөр. Онон манан туһанаммын биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Сөп, махтал. Эһиги күнтэн күн биэrini көрөҕүт, биэrini салгыбын. Сунтаар Киристээҕин олохтооҕо Владимир Михайлов 2022 сыллаахха дойду президенин билиниитин ылан, Үлэ Дьоруойа үрдүк ааты чиэстээхтик сүкпүтэ. Онтон саҕыллан Кириэстээххэ үлэннэн мааныламмыт дойдутугар культура киинин эбийиэгин тутуута былааннаммыта. Норуот баҕатын санаата туолан, культура национальнай бырайыак иитинэн тупсаҕай эбийиэк үөрүүлээх түгэҥҥэ арылынна. Баараҕай икки мэндиэмэннээх дыбарыас тыһыынча кэриҥэ квадратнай метрэ иэннээх бу бастакы түһүмэҕэ буолар, онтон 2027 сылга иккис уочараттаах тутуута саҕаланан, киирии аан киэҥ саалата, музей хоһо тутуллуоҕа. Ону тэҥэ ис бараана, дизайна оҥоһуллуоҕа. Биһиги култуурабыт дьиэтэ бүгүн аһылынна. Наһаа үчүгэй, наһаа үөрдүбүт. Биир кулууппут сып-сырдык, сып-сылаас, санна кыраһыабай баай. Биһиги манна үҥкүлүүбүт, ыллыыбыт, кулууппут кыраһыабай баай. Үөрүү-көтүү олус улахан. Барыгытыгар дьолу-соргуну. Эдэр оҕолорго, хаастаах дьоннорго дьэ уһуннук олордуннар диэммин бу ту объега туруорсубутум. Бэйэм ыллыыр иим буоламмын. Онон билигин дьөссө күүскэ хаддыа, дьөссө күүскэ үлэлиэхтэрэ, дьөссө күүскэ эдэр ыччат үүнүө сайдыа туруо, сайда туруоҕа. Олоҥхо саха омук былыр-былыргы дьыллар быыстарыттан сырдык уонна хараҥа, айыы уонна абааһы аймахтара утарыта турууларын, күүрсүүлэрин туһунан уостан уоска бэриллэн кэлбит уус-уран айымньыта буолар. Олоҥхо киһи өркөн өйүн күүһүн-күдэҕин кыаҕынан айыы аймаҕын күөмчүттэн көмүскүүр үрдүк аналын хоһуйар. 25 сыллааҕыта ЮНЕСКО олоҥхону аан дойду культуратын биир саамай чаҕылхай шедевринэн биллэрбитэ. Бу бэлиэ даатаҕа анаммыт Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Платон Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону истии киэһэтэ буоллан ааста. Манна Саха сирин ааттаах-суоллаах олоҥхоһуттара айымньы тоҕус ырыатын барытын тура олорон тоҕус буоланнар толордулар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Ноо диэн саҥа аллайан саха дьоно олоҥхону былыр-былыргаттан оллоонноон олорон истэр үгэстээхтэр. Олоҥхо саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын саамай үрдүк чыпчаала үйэттэн үйэлэр тухары көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн испит дириҥ ис хоһоонноох айымньыта буолар. Билигин аныгы дьон олоҥхо киэһэлэригэр үмүөрүһэ мустар буоллулар. Олоҥхонуттан кэлин арыы-арыы кыралаан эбиллэн эрэллэр истээччилэр. Бакыйы туохтаан устан истэрэ кэлин биллэр буолан эрэр. Саха сирин ааттаах-суоллаах олоҥхоһуттара Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону бары бииргэ толордулар. Тоҕус олоҥхоһут буолан Платон Ойуунускай 36 тыһыынча строкалаах айымньытын биир-биир күргүөмүнэн аахтылар. Маны толорооччулартан саамай эдэрдэрэ Виталий Никифоров. Кини устудьуоннуур сылларыттан олоҥхону толорон саҕалаабыт уонна билигин олоҥхо ыһыаҕын хас да төгүллээх кылаан кыайыылааҕа. Маны тэҥэ оһуохайга Саха сирин Дархан этээччитэ. Ньири барахсан ньиккирэччи таабыннаҕыстардаах алдьархайдаах аартыбат буолан батыччахтаата. Сэлээр мэнэрик туойбут сэтти сиринэ симэһиннээх дьөлүтүгүн үүннэн төбөтөрүн оройунан баччыр орук барахсан баккыраччы таабынан баһынан Олоҥхо диэн миэхэ айылҕаттан ананан кэлбит идэм буолар. Онон киһи да сиэрдээх-туомнаах буолар, киһи да культуралаах буолар, киһи өйө-санаата сайдар. Ону да киһи этэргэр нууччалыы духовно айдар буолаа дии. Өйүнэн санаанан киһи айдар олоҥхолоон. Кэлбит дьон Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону түөрт чаас устата саҕаланыаҕыттан бүтүөҕэр диэри иһиттилэр. Олоҥхону сэҥээрэн истээччилэр кэккэлэригэр эдэр ыччат баара киһини кэрэхсэтэр. Бу олоҥхону урут уруккаттан ол кыра эрдэхпиттэн толорор буоламмын уонна били истэрбин иһин наһаа сэҥээрэбин. Олоҥхоһуттар мунньустубуттар уонна кинилэр олоҥхолууллара наһаа интэриэһинэй дьаһаныбын. Саха сиригэр Олоҥхо декадатын чэрчитинэн ыытыллар олоҥхо киэһэлэригэр дьон-сэргэ көхтөөхтүк кытынна. Олоҥхону ааҕыы, умсугуйан истии саха омук санаатын үрдүк таһымҥа тиэрдэргэ биир сүдү күүс буолар. Камила Михайлова, Семен Семенов, Дьокуускай. Олоҥхону ЮНЕСКО аан дойду уһулуччулаах эмитинэн биллэрбитэ сүүрбэ сылынан Тааттаҕа Олоҥхо декадата киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Декаданы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ улуус бары нэһилиэктэрэ кыттыыны ыллылар. Сиһилии Тааттатааҕы коллегаларым салгыллар. Таатта улууһун талба талааннаахтара кыттыылаах атыы-тутуу дьаарбаҥкатыгар киһи хараҕа хайгыы көрөр араас оҥоһуктара бааллар. Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар туой куруһуогар дьарыктанар Сайыына Луковцева бэйэтэ илиитин сылааһын иҥэрэн оҥорбут иһиттэрин атыыга аҕалбыт. Оскуолаҕа биир кабинеты биһиэхэ биэрбиттэрэ. Кыра, но отон аайахпыт биһи ол иһин. Онноҕо барыта баар, инструмент туох барыта баар. Бу барыта молочениеламмыттар, ыйан буспуттар. Духовкаҕа тухха барытыгар костерга ыйан буһарыахха сөп астары барытын. Оттон Сатабыл оҕо айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ, иитээччилэрэ оҥоһуктарыгар сүрүннээн Таатта талаҕын туттубуттар. Талах ручка буоллаҕына бу киэргэтиллибиттэр эпоксиднай смоланан, оҕуруонан, баар өссө биһиэхэ тыксан, эмиэ талах цветной харандаас оҕолорго. Бу маннык кашпо эмиэ талаҕынан киэргэтиллибит. Киэргэллэр оҕолор оҥоһуктара. Бу кожанан оҥоһуллубут брелоктар эр дьоҥҥо подарокка игин. Бу курдук сорук боллур уол этэн-тыынан эгэлдьитэн, ыксалынан илдьитин тиэрдэн таҕыста. Нэһилиэктэртэн норуот айымтын дьиэтин үлэһиттэрэ маннык олоҥхо персонажтарын бэлэмнээн аҕалбыттар. Дьохсоҕонтон элбэҕи билбит-көрбүт симэхсин эмээхсин киирэн ынахтарын көрдөөтө. Туора күөлтэн баай хара тыа иччитэ Баай Байанай оҕонньор илэ бэйэтинэн кэлбиккэ дылы буолла. Даайа Амматыттан аал уот иччитэ Хатан Тэмиэрийэ көрөөччүлэр кэрэхсэбиллэрин ылла. Бу курдук араас элбэх персонаж бииртэн биир тахсан истэ. Абааһы бииһин ууһа, кыталык кыргыттар, дуулаха бухатыырдар бары бааллар. Чөркөөхтөр бу сырыыга Күрүө Дьөһөгөй оҕотун үрүмэччи маҥан аты уонна от үрэх иччитин көрөөччүлэргэ билиһиннэрдилэр. Дьөһөгөйбүт обраһа биһиэхэ сырдык, улахан, ыраас палладий. Кини былаана айылҕаны кытта сибээстээх, от үрэхпитин кытта сибээстээх. Материалбыт буллаҕына поролон уонна подложка материалтан оҥоһуллубута. Улуус уһуйааннарын иитээччилэрэ бэйэлэрэ айан оҥорбут оонньууларын кырачааннарга оонньоттулар. Хас биирдии оонньуу оҕо саха буолан сандаарарыгар, киһи буолан килбэйэригэр туһуламмыт. Төрүттэрин биллиннэр, өбүгэлэрин дьарыктарын биллиннэр диэн бу оонньуу айдыбыт. Хороҕо сыстан турар, хороҕо була маннык уларыйар магнитнай. Онно дьэ дьыл кэмнэринэн уларыта-уларыта оҕо бэйэтэ Кэнники үөрэннэҕинэ оонньуу хайыахха сөп холобура уларытабыт, барытын оҥорор, онтон биир эмит элемены уларытан бараммыт туох уларыйдай диэн оҕоттон ыйытабыт. Оҕо бэйэтэ көрөн бу дьыл кэмигэр бу холобура суох буолар диэн. Холобура бу сыстан турар дии. Манна күһүн холобура биһи муустаабаппыт диэн. Маны ылан биһиэхтээх этэ. Бу курдук Олоҥхо декадатын түмүктүүр тэрээһинигэр оонньуу оройуттан тутулунна, ас-үөл да хоточчу тардылынна. Бу үтүө тэрээһин сылтан сыл хаҥаатар хаҥаан иһэрэ тэрийээччилэри да, кыттааччылары да астыннарда. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров күнтэн күн Таатта. Саҥа дьылга кырачаан көрөөччүлэргэ бэлэх, тооку оҕо ханаала бастакы сахалыы толору кээмэйдээх ойуулугу сүрэхтээтэ. Саҥа хартыына киинэ бары театрдарыгар ахсынньы 18 күнүттэн көстүөҕэ. Камила Михайлова салгыыр. Көрдөрөн туран соһуйан эрэр. Хаҥа дьылга маннык соһуйааччы этэ дуо? Эмискэ соһуйан, Чусхаан оҕонньор ыалдьан хаалбыт. Сахалыы саҥарар ойуулуктар хас биирдии ыал күөх экраныгар көстөр буоллулар. Тооку оҕо ханаала кырачаан көрөөччүлэр төрүт тылларынан саҥарар эйгэлэрин саҕар. Маны тэҥэ нууччалыы тыллаах ойуулуктары эмиэ тылбаастаан көрдөрөр. Кырачааннар сахалыы саҥарар ойуулуктары дьиэлэригэр эрэ буолбакка, уһуйааҥҥа эмиэ көрөллөр. Үс ый буола-буола барам детсадтарга бараммыт бэйэбит туохтарбытын ойуулуктарбытын көрдөрөбүт, сырдатабыт, кэпсиибит уонна махтаныам этэ уһуйааннарга кинилэр биһигити өйүүллэр, кинилэр биһигити эмиэ үлэбитин сырдаталлар, төрөппүттэри кытта үлэни эмиэ ыыталлар. Биһиги көрөөччүлэрбит куруутун биһиэхэ эрийэллэр уонна суруйаллар. Тоокубут хаһан тахсарый, саҥа сиэрийэтин түргэнник оҥоро охсон таһарын эрэ диэн. Сыл бүтүүтэ айар кэлэктиип сахалыы тыллаах толору кээмэйдээх бастакы ойуулугу сүрэхтиир. Тооку уонна Чысхаан саҥа хартыына ханаалга тахсар элбэх сиэриялээх Тооку ойуулук салгыыта буолар. Манна оҕолор таптыыр сүрүн дьоруойдара Саҥа дьыллааҕы мүччүргэннээх сырыылара көстүөҕэ. Оҕолор, быйыл Саҥа дьыл буолбат үһү! Тоҕо? Хайдах? Тоҕо? Ирбэт тоҥ ууллубут! Саҥа дьыл буолбат үһү! Ойуулук дьоруойдарын оскуола оҕолоруттан саҕалаан киинэ, тыйаатыр артыыстарыгар тиийэ саҥардаллар. Биллэн турар, мультикка үчүгэй уонна кусаҕан персонажтар бааллар. Олортон биир омсолоох Морунньа диэн дьоруойу сэттис кылаас үөрэнээччитэ Уйгулаана Баишева саҥардыбыт. Ыллырга үөрэтэр учууталым Екатерина Борисовна миэхэ бу НВК-ҕа ойуулук баар, ону эн озвучкалыаххын сөп, бар кастиҥҥа кытын диэн эппитэ сөп, ону мин кыттан киирбиппин дии, аадычыгын. Оҕолор, хайдаххытый? Барыта үчүгэй дуо? Эһиэхэ тоҕо эмитэ сонуннааххыт дуо? Индия курдук. Бонина Тооку ханаалга көстөр ойуулуктарга Пороро пингвин, пандачаан персонажтар бары Анюта Семенова куолаһынан саҥараллар. Кини билигин социальнай ситимнэргэ Роджер диэн куоска доҕорун кытта дьон биһирэбилин ылаллар. Анюта Семенова Тоокуону Чысхаан ойуулукка Чу диэн персонажы саҥардар. Чучунаабыт Чу диэн ааттаах хайа аннытыгар олорор барыта чүү. Ой, ой, дорооболорун, хайа саҥа дьыл кэлэн иһэр да. Тоокулар миигин бэйэлэрин ырбыттара сөп. Холор ол иннинэ социальнай ситимнэргэ ол ол онон озвучканан дьарыктанымматаҕым. Сүрүн дьоруой Тооку Кулунчук доҕотторун кытта Саҥа дьылы хайдах төгүннэрий? Тоокуону Чысхаан бастакы толору кээмэйдээх сахалыы саҥарар ойуулук Саха сирин киинэ бары театрдарыгар ахсынньы 18 күнүттэн көстүөҕэ. Камила Михайлова, Семен Семенов, Дьокуускай. Чахчы да, бассаап харах буолбакка, оҕолорбутун кыра саастарыттан туһата суох сыһыарыларга умсаспакка, сахалыы тыллаах ойуулуктарынан угуйуохха, олоҥхоннон олохпут суолтатын дириҥэтиэххэ, төрүт үгэспитин үрдүктүк тутан саха буолан сандаарыахха. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт. Биэриини түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун, чэгиэн сылдьыҥ!